Assalamu alaikum. UDP forever, 100%. Ŋa moo bee kontoŋ, itolu niŋ i kontoŋ buuɲaariŋo la. Ka kontoŋ foloo na forum la admin team, nte ka miŋ ke Moro Sise Jamani. N baariŋ musoo Nanti Jata, Jatu Jaju, nte kerente Tamba Kamara, aniŋ bitanke fuloolu, Kal Jete Kaba, aniŋ Bunja Konta, ŋa ali kontoŋ baake baake. Niŋ ŋa ali kontoŋ daanaka ŋa forumoo bee kontoŋ. Ka bo n kotoo kelu la, aniŋ n doo kelu, niŋ n baariŋ musoolu minnu bee be ɲiŋ forumoo kono. Ŋa miŋ too fo, n maŋ miŋ too fo, n na kontoŋ seneŋo be ali bee ye. A keta faamandiŋo ti, bari a maŋ ke ɲinoo ti. Ko ŋa a fo ɲaamiŋ, aniŋ ka a fo ɲaamiŋ. Kuu wo kuu a ye waatoo le soto. Karte fayita 2021, IEC ko President Barrow le winta. Kabiriŋ a bota wo la, daanaka, propaganda banta, moo ɲiniŋo banta, mitinoo banta, nte la siloo to, nte yaa. Ko n meeta a fo la ɲaamiŋ, kuwolu doolu mu wasteful spending le ti. Kuu wo kuu ye waatoo soto, niŋ moo wuli kiliŋ naata bii a ka a kafu ite kaŋ, feŋ na miŋ maŋ nafaa soto, a be nafaa soto la sanji 4 ɲaato. Janniŋ sanji 2 i niŋ a maarii waaliita koteŋ, a murunta a bota daamiŋ. Muŋ ne i la wo kinibantoo nafaa le be a la, hani nafaa te a la. Niŋ miŋ naata a ka a kafu itelu kaŋ, i ka a fo a ye, Sula Kacaa loŋ, IEC, i bisimila, i kana a kinimandi, i kana a kuubaayandi, because a maŋ ke kuubaa ti. Niŋ propaganda waatoo be keriŋ, be election seasonoo kono. Ahaa. Woto le i ka a kinimandi miŋ naata, because wo mu tombondiri waatoo le ti, wo i be moo ɲinoo la. Wo le ye a tinna n na diyaamoo talaata forumoo kono. Kuwolu ka ke le naŋ, niŋ kuwolu keta, minnu jarita ka diyaamu i la, kaatu m be waatoo miŋ kono, a mu feere waatoo le ti. Strategical thinking period m be wo le kono. Feeroo to prepare the next general election. Feeroolu minnu be laa la, aniŋ luwaalu minnu be dedaa la, aniŋ luwaalu minnu be faliŋ na, m be wo waatoo le kono. M maŋ tara bantabaa to, m be waati kono, m be kulloo bo waatoo le kono, m be party executive la waatoo le kono, i la dookuu waatoo ɲiŋ noŋ party executive member la nafaa ti. Central committee ɲiŋ noŋ i nafaa ti. Saayiŋ ne i ɲanta i miira la, luwaalu minnu be dedaa la, miŋ ye a tinna sanji 28, samba a be sanji 30 sii la, i ka miŋ ŋaaba i maŋ a muta noo hani saayiŋ. Obstacle minnu bi jee, bantambiloolu minnu bi jee, luwaa la karoo la baŋ, intelligence la karoo la baŋ, saayiŋ ne i ɲanta miiroolu bondi la, miiroolu miŋ be wo luwaalu bondi la, miiroolu miŋ be wo bantambiloolu bondi la, fo i ka miŋ ŋaaba i futa a la noo. Saayiŋ mu wo waatoo le ti, a maŋ ke moo ɲini waati ti. I ko moo soto bii wo maŋ nafaa ke. Kono nte ka a fo nuŋ ɲaamiŋ 2018, kabiriŋ UDP ye wo campaign kumaasi, n ko i nafaa te a la kodi wastoo. Kuu wo kuu niŋ a waatoo loŋ politikoo kono. Politikoo ye stage le soto. So bii n naata le ka UDP kuwolu konoto beeyaa na Central Committee niŋ Executive miiroo la, Miiroo miŋ niŋ i ye a adopt, i si party tanka. I si party tanka ɲiŋ kuwolu la miŋ a miŋ address la, miŋ keta Jaaju Kundankoo niŋ a la loudspeaker ti. Ŋa Jaaju Kundankoo moyi kunuŋ, a very disturbing audio about a la loudspeaker, a ko a ye UDP nkoolu fuu miŋ na. Kumoolu miŋ naata laa wolu kaŋ, muyoo maŋ diyaa. So baawo ntolu ka n faŋo je le niŋ i ye UDP maa, woto n ko n si naa ŋa wo address fo siifaalu kana ke koteŋ. Aniŋ daliiloolu miŋ ye a tinna wolu siifaalu te ke la koteŋ. Feeroolu miŋ ye a tinna wo siifaalu te ke la koteŋ, n si naa wolu kacaa. Niŋ wo bota jee, ŋa a very disturbing message fanaŋ moyi Adama Barrow niŋ a la finance minister, i ko i niŋ Tenda Bamba, Tenda Bridge, wo le, i ye wo le rent, fo i ye a luwaasi le baŋ, fo i ye a lease le baŋ, fo i ye a waafi le baŋ. Adama daal. Butu, ite, ŋa a moyi doolu la ko i kana Adama blame, wo loŋ tooɲaa ti. Adama ate maŋ a loŋ. Bari ate ye ɲiŋ moolu le la, ate ye a tara minnu be a loŋ. Wolu le faŋo la albahayumiyaa be Adama ɲaato, wolu le faŋo maŋ a loŋ ka tambi Adama ti. So, n bi naa wo kuu fuloolu le address la domandiŋ. Niŋ ŋa waatoo soto niŋ a diyaata Ala, inshallah. So, ntolu ŋa a pasar pasar bii, i be wo ke la noo ɲaadii le? A ko saayiŋ na infrastructure miŋ mu bridge ti, i bi naa wo le recycle la guruboo yaa, i ye guruboo miŋ too laa Africa 50 la. I ko Africa 50 ye wo bridge dii wolu le la, saayiŋ wolu be $100 million le dii la itolu la. $100 million wolu be wo dii la itolu la. President Barrow niŋ a la clueless cabinet minister ye a pasar pasar. Kodoo miŋ bi naa future government to. Kodoo miŋ bi naa in the future, saayiŋ a buka wo future government niŋ wo future generation o, i ye wolu rob wo la le, i ye wolu ɲapiŋ kaŋ ne, wolu te dime je la wo kodoo kono. Ate clueless cabinet minister, finance minister, a ko de kabiriŋ i ye bridge la organisation o change, bridge o effective ta bii, wo bridge o ka $20 million le dedaa saŋ wo saŋ. Niŋ i ye wo hayma, a be ke la million 214 saŋ wo saŋ, approximately. Niŋ i ye a hayma sanji 25, clueless finance minister ko i ye bridge o mortgage miŋ na, ɲiŋ clueless Africa 50, m maŋ a loŋ, sorry, n te a fo la noo wolu mu clueless, because m maŋ wolu loŋ, mais la. Bari i ko i ye a mortgage wolu le yaa for 25 years. Niŋ i ye 25 years, 20 million per month for 25 years, i bi taa la about $6.9 billion. Okay. Niŋ i ye the same amount taa, i ye $100 million taa, i ye a dii Mansakunda la, wo $100 million, niŋ i ye a faliŋ bii, niŋ 65 dalasi dollar rate la, it will give you about ŋa a miira, it will give you about 6.96 billion. So, niŋ i ye a jiibee, i ye kodoo miŋ dii, niŋ i ye a faliŋ Gambia kodoo to, aniŋ niŋ Gambia faŋ continue ta bridge o la rate la a ka miŋ dii bii, 20 million, aniŋ daanaka 100 million miŋ dii, a be ke la kiliŋo le ti kodoo to. Bari komi moolu miŋ clueless ta, Moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ duniyaa kuu loŋ, itolu ye miŋ loŋ wo lom i ye miŋ je safeeriŋ kayitoo bala. I maŋ londi soto. Londoo miŋ ye a loŋ ko a ka i enable ka future predict. Ka i enable ka a yitandi i la miŋ ne likeliness ti ka happen in the future. Because bii, niŋ i ye a jiibee bridge ko a ka 20 million dollars dii a month. I ye bridge la connectivity jiibee, bridge la location o jiibee, i ye feasibility study ke. I ye bridge la environment o jiibee, niŋ i ye feasibility study ke, i si a predict noo ko, niŋ bridge ka 20 million dii a month bii, in the nearest future, bridge be environment o miŋ to, bridge ka region fula le connect banku kiliŋo kaŋ, miŋ keta Senegal ti. Senegal niŋ Casamance. Niŋ i ye Senegal, niŋ i ye feasibility study ke, i ye Senegal la perspective o jiibee, Senegal la future be ɲaadii le. Movement o, Senegalese people la movement o be ke la ɲaadii le ɲiŋ banku fuloolu teema. Niŋ i ye a loŋ ko Senegal, in the closest future, is going to be among the countries that produce oil and gas. So, Senegal jita ke bankoo le ti, bankoo miŋ be fanka la. So, niŋ bankoo fankayaata, automatically, banku diŋolu la movement o ka wara le. Banku diŋolu la movement o ka wara le, niŋ bankoo fankayaata. So, niŋ i ye proper feasibility study ke, i ɲanta a loŋ na le ko, ɲiŋ bridge la capacity, a si triple noo le or a ye double, niŋ Senegal taata fo i start ka oil produce, wo kodoo ka duŋ i la budget o kono. Senegalnkoolu, they would travel more, they would consume more. So, i si a predict noo ko niŋ Senegal taata fo a keta oil producing country ti, movement o be siyaa la wo bridge o kaŋ ne, ka goods olu bondi Casamance ka i samba Senegal, the other side of Senegal, a be wara la le. Woto, i si a fo noo le ko, ɲiŋ bridge o, in the future, a si 40 million ke noo le a month instead of 20 million. A si even 60 million ke noo le. A la movement o si triple noo le, wolu bee mu prospect le ti, possibility loŋ minnu si happen noo. So, niŋ i tara i maŋ clueless, minnu responsible to administration o la, it's not to sell out, to outsource a good source of income for our country, but to effectively administrate and manage it. So, minister niŋ president o, i ko itolu maŋ capable, i maŋ capability soto ka an institution or income generating dulaa miŋ ye a loŋ ko it can generate lot of income for the country. Itolu ko i maŋ moolu soto minnu efficient, minnu sufficient ka wo kuwo manage i ye. So saayiŋ i be a outsource la le to private sector. Private sector be miŋ ke la, niŋ moo 100 le be dookuwo la jee, i be a kuntu la i ye a ke moo 50 ti. Because private sector, ko i ye a fo ɲaamiŋ, well, they are profit driven. Wolu hakiloo te feŋ kaŋ niŋ a maŋ ke profit o ti. Woto, ɲiŋ future income o, miŋ ye a loŋ ko a be guaranteeing banku diŋolu ye, mansa kundaa le minnu ka naa, saayiŋ President Barrow niŋ a la finance minister, i sapita wo le kaŋ, i ye a wafata ali bulu, niŋ ŋa miŋ fo MP maŋ taa, i ye resolution o pass, i ye ɲiŋ robbery i ka miŋ ke Gambia diŋolu la airport o to, i ye a stop. I ye ɲiŋ agreement o miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ratify la niŋ a maŋ futa National Assembly, i ye a stop. Then i si a loŋ ko itolu faŋolu la future aniŋ i diŋolu la future, i ye wo le rob i bulu broad daylight. Moo maŋ kuu noo jee niŋ a maŋ ke MP ti, National Assembly member. Bankoo la constitution ye semboo dii itolu dammaalu la. Ɲiŋ kuu fuloolu bee diyaa kuyaa, niŋ i ko a ye baŋ bii, fo niŋ i maŋ majority soto. Niŋ i ye majority soto, diyaa kuyaa be stop la le. Parliamentary system ye wo semboo dii itolu la le. Audio siyaata. N lafita miŋ fo la jaŋ wo lemu, President Barrow niŋ a la finance minister, i meeta le ka sapi Gambia diŋolu kaŋ i ka minnu mara. Bari i la ɲiŋ sapi doo, i niŋ tendaa bamba, tendaa barijoo, wo ye record le break. Wo ye record le break for 25 years. Government mansakundaa luulu, i bee la income, i ɲanta bankoo dookuu la miŋ na, President Barrow sapita a bee kaŋ, a ye a pasar pasar bii. Niŋ n dunta miŋ kasi de, a ko boy, ɲanta loŋ Alieu Jammeh. The other one, aniŋ bii, President Barrow niŋ a la clueless cabinet minister. This time around, a niŋ Mambury Njie le sapita Gambianolu kaŋ, i ye n rob broad daylight. I ye Gambianolu ɲapinkaŋ n na hard earned money la, kodoo miŋ ye a loŋ ko n tara koyoo lom, m maŋ a daani, m maŋ a tapale, n naata wula ŋa ɲinindiroo ke, niŋ n seeta yaa. N bata kunjulolu be saareriŋ daamiŋ, president o niŋ a la finance minister ye sapi n kaŋ, i ye n na kodoo by force, i ye lokoti n bulu, walla nte futa la n na dimbaalu la Gambia bankoo kaŋ. It's a brutal, broad daylight robbery. Mansakundaa ka miŋ ke a la banku diŋolu la. Because we have a clueless cabinet ministers. To govern people, ka moolu govern, ka moolu mara, a maŋ ke ko i ɲanta i yankaŋ kati la le. Ka moolu mara, a maŋ ke ko i ɲanta sapi la i kaŋ ne. Ka moolu mara, a maŋ ke ko diyaa kuyaa i ɲanta kodoo lokoti la i buloolu le kono. No. Ka moolu mara, president, a president worthy of his position. President o miŋ ye a loŋ ko, kuntonkoo miŋ ye a loŋ ko, a jarita a ye a faŋ kumandi kuntonkoo la. I la responsible foloo i la marali feŋolu, i la marali moolu kaŋ. Wo lom ka koleyaa kuwo bee bayi i kaŋ, walla ka koleyaa kuwo tara i kaŋ. Luwolu, Ala la luwolu. Ite la miiroo maŋ ɲaŋ na ke la feŋ wo feŋ ti, fo ka koleyaa tara i la moolu kaŋ, i la marali moolu kaŋ. I te banku je la duniyaa kono miŋ be wuli la tili kiliŋ, moolu la suuloo be feŋo miŋ kaŋ, miŋ buka kuraŋo niŋ jiyo, i ye a daa lafaa fo miŋ taata kemoo sii dulaa 13 la. Wo banku te keeriŋ duniyaa, niŋ a maŋ ke Gambia ti. Bii, ntolu la immediate neighbor miŋ keta Macky Sall ti, a koleyaata duŋ na Senegal bankoo kaŋ, fo Senegal diŋolu la suula feŋo miŋ mu kuraŋo niŋ jiyo ti, i ye a daa lafaa, miŋ taata kemoo kono sii dulaa 13 la, wo si ke noo Gambia dammaa le, kaatu minnu be mara kaŋ, i maŋ balafaa soto n ɲe, i maŋ daliiloo faŋo loŋ, i ka mara daliiloo miŋ na, itolu ye miŋ loŋ wo lom ka a lokoti n bulu, ka a ɲapinkaŋ n bulu. Baawo ntolu le ŋa kaŋo dii i la. Ntolu le ŋa kaŋo siti kaŋ ŋa a dii i la. Itolu ye wo kaŋo taa, instead i ye balafaa n ɲe, instead i ye baluwo sooneyandi n ɲe, itolu ye wo kaŋo taa, i ye baluwo koleyandi n ɲe. President Barrow niŋ a la minister buka feŋ ke Gambia, fo ka Gambia diŋolu la baluwo koleyandi. Fo ka Gambia diŋolu la baluwo koleyandi. Ka sapinkaŋ tili kuntee baa to. President Barrow la ɲiŋ sapinkaŋo aniŋ a la minister saayiŋ i ye a extend le. Before ŋa a fo nuŋ cabinet minister ye le, MP ye, ali biloolu samba, ali ye ɲiŋ broad daylight robbery stop. M maŋ a moyi party la, m maŋ a moyi party leader be a diyaamu la, m maŋ a moyi party leader ye a ke agenda ti ka biloo pass ka a stop, ka resolution o pass National Assembly to, ka ɲiŋ robbery stop. Ali ye President Barrow niŋ a la clueless cabinet minister bula, miŋ diyaata i ye a ke, saayiŋ they extend it. Saayiŋ ntolu miŋ kaŋ rob broad daylight ka ɲapinkaŋ niŋ be duŋ na Gambia, saayiŋ ntolu la kuwo dooyaata i bulu le. Saayiŋ President Barrow niŋ a la clueless cabinet minister, saayiŋ a ko future diŋolu, future sooma, future government o miŋ fanaŋ ka naa, aniŋ future diŋolu minnu ka naa, saayiŋ m bi taa sapi la wolu le fanaŋ kaŋ, niŋ n na ɲiŋ clueless finance minister, ŋa ɲapi i kaŋ, ŋa i rob i la rightful income la, i ɲanta kodoo miŋ soto la in the future, ŋa sapi a kaŋ, ŋa a pusur pusur bii, ŋa a ke seewu koloŋ siŋo ti bii. President Barrow ye wo ke noo ɲaadii le? A ye a ke noo kaatu President Barrow ye moolu le tambindi, a ke feŋo fisiyaata minnu ti, londoo to, feeroo to. Itolu fisiyaata a ti karaŋo dammaa la. Komi ka sii class room kono, university kono ka karaŋ, ka kayitoo soto ko, i ye degree le soto, i ye masters le soto. Itolu le president o daŋ wo la. Bari kuu wo kuu, president o le fisiyaata itolu ti, niŋ i naata hakkilimaayaa la, londoo la, feeroo la. So, president o be suulariŋ. Saayiŋ niŋ i ko president o, n si ɲapi Gambia kaŋ noo le, Gambia la future ŋa a ɲapinkaŋ, ŋa a ɲapinkaŋ bii, ŋa a ke seewu koloŋ siŋo ti bii. I be ɲiŋ berelaa miŋ na, kodi te i bulu, n si a kodoo ɲapinkaŋ noo, future miŋ ɲanta naa la. Ŋa wo future diŋolu bala la, ntolu ŋa a pasar pasar bii. Niŋ i ye a jiibee, niŋ i ye a ɲininkaa a la mission statement la. Wo loŋ that ministry, a be miŋ ne deliver la directly to the people, ko Ministry of Education, a la service o is direct to the people. A ka karambuŋolu loo, a ye teacher taa, a ye siiraŋolu niŋ bukoolu ki jee, a ye blackboardolu ki jee, i ka dindiŋolu karandi. That's a direct service to the people. Ministry of Agriculture, ka sene jooraŋolu naa a fee, ka senelaalu train, ka i karandi, ka i enable with fertilizer direct to the farmers. Wo le you have a Minister of Agriculture. Ministry of Finance, ka kodoo dépense directly, miŋ bi taa la moolu yaa, direct service to the people. Aniŋ ka naamoo kandi direct moolu. Ministry of Health, ka lopitaanoolu loo, ka clinicoolu loo, ka doctorolu taa dookuwo la, ka nurseolu taa, i ye direct service dii moolu la. Ɲiŋ ne ministry ti. So, niŋ i ye ministry, niŋ i ye department o create, i ko mansakundaa ye department jamaa le soto. Department o maŋ ɲaŋ na ke la ministry ti just because moo loŋ miŋ bota Europe or America, ko i baadiŋo loŋ, i lafita a ke la minister ti diyaakuyaa, i ye ministry create. Ministry buka create wo ɲaama. Ministry ka create daliiloolu la. Ɲiŋ fondinkee, m maŋ a la kumoo bee lamoyi because i la audio maŋ audible baake. Bari a buka moo miŋ ye a loŋ ko is well informed, well educated, a la expertise a si Gambia nafaa noo le in the right channel. Wo loŋ a ye ke department o ti mansakundaa kono, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ digital informationolu, ɲiŋ internet kuwolu, ate le be ke la support group o ti mansakundaa la ministry bee to, ka make sure i ye taa up to standard, i ye modernize. So i be a je la ko ate la dookuwo be ke la institutionolu ka i modernize, ka i reconcile with technology. Bari niŋ i ko ministry rek, saayiŋ wo technical support o maŋ ke a la dookuwo ti. Saayiŋ you should have a ministry that give direct service to the people, straight to the people. Straight to the people. Woto, again, wo le ɲanta ke la ɲininkaaroo ti nuŋ, then i ye a ɲininkaa a la ministry ka muŋ direct benefit le dii banku diŋolu la. Ko lopitaanoolu ka direct benefit miŋ dii, ko Ministry of Agriculture ka direct benefit o miŋ dii, ko Ministry of Health ka direct benefit o miŋ dii. Then i be a je la ko woto Nafana Fana bo taa fo la is impressive. Ko i be a je la ko i te feŋ fo la noo i ye miŋ dii moolu la directly. I be miŋ fo la noo wo loŋ i ye technology reconcile ɲaamiŋ government la mechanism o kono, government la system o kono to run. Okay. So, yoo, niŋ m bota wo to, n lafita diyaamu la Gambia wo Barrow. N lafita diyaamu la President Barrow niŋ a la clueless finance minister to. President Barrow aniŋ a la clueless finance minister. Gambia be balafaa le kono. Alieu Momar Njie, Gambianolu la ɲamoo be a muta la le. Alieu Momar Njie niŋ IEC miŋ ye President Barrow declare winner of presidential election 2021 against the will of majority of Gambians. Gambia diŋolu la ɲamoo be a muta la le. Gambia be ɲiŋ halakoo niŋ yankankatoo miŋ bee kono, Gambia be ɲiŋ koleyaa miŋ bee kono, moo maŋ a laa n kaŋ, President Barrow maŋ a laa n kaŋ, a la clueless finance minister keta masiŋo le ti, keta buloo le ti, ka Alieu Momar Njie niŋ a la IEC, ka a loŋ ko President Barrow de emergency president o loŋ, a be party miŋ kono i la executive member moo 19 bee be prison. I kori wo kaŋ i ye President Barrow taa. President Barrow faŋo ye a fo i ye ko a maŋ a noo, bari a jikita moolu la minnu be a maakoyi la puru ka bankoo samba. A jikita wo moolu miŋ bee la, a niŋ i bee waalita. Kafoo miŋ ye yankankatoo laa Gambia kaŋ sanji 22, miŋ keta APRC, Yahya Jammeh la party ti. Saayiŋ President Barrow ko, ate jikita minnu la, a niŋ wolu waalita, ŋa minnu bondi jee puru ka bankoo dila. Saayiŋ President Barrow ye a sisoo faa wolu la, Tombong Jatta wolu, Seedy Njie wolu, a ye naa wolu naafee puru i ye bankoo murundi yankaŋ katoo kono, m bota yankaŋ katoo miŋ kono. M be wo koleyaalu miŋ bee kono, moo maŋ a laa n kaŋ, niŋ a maŋ ke Alieu Momar Njie niŋ IEC ti, aniŋ these clueless ministers, clueless speaker, clueless deputy speaker, wolu le ye ɲiŋ yankaŋ katoo laa Gambia kaŋ. M be a fo la President Barrow ye, Gambia be mee la bataariŋ ne de. Because President Barrow, m be a loŋ, a ka kuwo miŋ faŋo taa, feŋ faŋo m be a loŋ. Ŋa n na faana faana boyoo moyi, i ka a fo a ye Jebel Ceesay, PPP nkoolu la Jebel Ceesay, a be siiriŋ America. A ko m maŋ a loŋ fo Amadou Jallow too loŋ baŋ, ministry kutoo ye wo le yele. Moolu miŋ bee ye a ɲininkaa, a ye jaabi, jaabi, jaabi. I ye a loŋ moo clueless niŋo ka wo le fo. I ye a loŋ Jebel Ceesay faŋo maŋ a loŋ ministry ka taama ɲaadii. President Barrow maŋ a loŋ. President Barrow niŋ So, pour UDP nkoolu, pour President Barrow, aniŋ Jebel Ceesay, aniŋ a la clueless minister. Ŋa a commencé niŋ ministry foloo to i ye miŋ loo. A ko moolu ye wo ɲininkaa kumoolu miŋ na, a ye wolu bee jaabi le, woto wo be dookuwo la le. Moolu minnu ye a ɲininkaa, i maŋ a loŋ i ɲanta a ɲininkaa la miŋ na. I ɲanta a ɲininkaa la miŋ na, wo loŋ presidentoo ye prerogative o soto, presidentoo ye semboo soto, constitution ye semboo dii a la, pour a ye any ministry ate ye miŋ deem fit, a ye a commission. Presidentoo, constitution ye semboo dii a la, a ye any ministry form ate ye miŋ deem fit. So a formation of ministry, niŋ i be a ke la, niŋ i be ministry form la, procedure le bi jee, a ɲanta criteria miŋ soto la to be a ministry. Ministry loŋ institution o ti, miŋ direct delivery service to the people. Ministry la dookuwo mu wo le ti. Ministry, niŋ i ye a jiibee, niŋ i ye a je feŋo bee buka kuma ministry la. Feŋo bee buka, moo bee buka, mansakundaa dookuwo bee buka ke minister ti. Ministry wo loŋ an institution miŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ government ka decision o make daamiŋ cabinet o kono, ka service o dii directly to the people, ministry ka wo le ke. Niŋ i ye a je auditor general, i buka a fo auditor ministry, i buka a fo auditor ye minister, because auditor buka service o deliver directly to the people. Auditor ka ke department olu ti, mansakundaa la institution olu kono, department o miŋ ka mansakundaa la dookuwolu audit. Wo le ye a tinna i buka a fo auditor ye minister. Niŋ i ye ministry commission, saayiŋ i naata president ko, m be new ministry loo la, ministry ɲanta commission la le, a ye mission statement soto. Mr Jallow la ministry kabiriŋ a commission ta, miŋ mu i la mission statement ti, i ɲanta a ɲininkaa la wo le la. Wo lemu the first relevant question ti, i ɲanta a ɲininkaa la miŋ na. Nte ŋa miŋ moyi, minister ka miŋ fo, wo mu departmentolu ti mansakundaa kono, miŋ ka support dii, technical support dii different telecommunication, digital money transfer, wolu mu departmentolu ti in the government, ko Audit General be ɲaameŋ, i si ɲiŋ departmentoo soto, a ye ke director ti, a ka support dii institutionolu bee la minnu be Gambia kono, instead i ye a kumandi ministry la. Ko ministry ka miŋ ke, ɲiŋ Mr. Jallow maŋ fo. Mr. Jarju la speaker te nuŋ, a ti naa la UDP buloo kono. Ko Mr. Jarju mu Fuɲunkoo ti. UDP la main rival, wo fanaŋ mu Fuɲunkoolu ti, miŋ keta Yaya Jammeh ti. UDP niŋ Yaya Jammeh keloo ke, keloo ke, keloo ke, fo i ye Yaya Jammeh wudaayindi, i ye a gaɲe, i ye a wudaayita. Saayiŋ, niŋ Yaya Jammeh fo a barindiŋ loŋ baŋ, fo a la friend loŋ baŋ, fo a Fuɲunka moo loŋ, miŋ ye a loŋ ko karte fayoo miŋ bee keta janniŋ Yaya Jammeh be wudaayi la, Foɲi tundoo, 95% i ka wolu dii Yaya Jammeh la. Woto Yaya Jammeh la, a la stronghold loŋ Foɲi ti. So niŋ wo Foɲinkoo, after kabiriŋ ŋa Yaya Jammeh boyindi, jamaa baa be kamfaariŋ. Wo Foɲinka kiliŋo naata, a naata feŋ naa fee, instrument naa fee, miŋ ye a loŋ ko is sensitive, a si ke noo recording device soo ti. N ka miŋ fo, n maŋ a fo wo loŋ, n ko a si ke noo, i buka intelligence ka miŋ ke, i buka kuwolu condemn. I ka scenario le jiibee, i ye possibility le jiibee. N ko, it's not even, a maŋ ke secret ti ko moolu assassinate la through ɲiŋ microphone. Moolu poison ta le, moolu. So, to bring something from somebody, a maŋ ke moolu le taata i ye a fuu a la, i ye a je a bulu, i taata i ko ŋa a fuu ɲiŋ na. For someone from Foni, a la wo instrumento taa, a UDP la executive member kumandi, a ko a ye n naata le ka ali fuu ɲiŋ na, duŋ ali kana worry, feŋ wo feŋ keta, a niŋ a buloo taa janita, ali kana worry, nte le be a bee jaa la, ali kana worry, in fact, a la amplifier ɲiŋ faŋo maŋ kandi le, bari ali kana worry, n be doolu waasi la le ŋa a dii ali la. Wo ɲanta ke la red flag le ti, wo ɲanta ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko it sounds too good to be true. Then ali ɲanta wo moo ɲininkaa, jamaa loŋ ɲiŋ moo ti. Why all of a sudden such a favor is coming from Foni? Why? Dalil jamaa, miŋ ne keta, what is new under the sky now? Wo ɲanta a tinna le, wo maarii niŋ a la feŋo bee, UDP ye a fo a ye a baraka, bari a tu jee. Intelligence ka wo le ke. Because i be a miira la, i ɲanta sobi la kuu jamaa la jee. I ɲanta sobi la le. Ɲiŋ maarii, kori niŋ a la ɲiŋ feŋo a dinna, a ti taa la finti la social media, ka taa ntoo kuyaa, i maŋ a je wo le naata ke. I maŋ a je, a ye suuɲaaroo laa moolu doolu kaŋ, ko wolu le ye ate la speaker suuɲaa. I maŋ a je. I maŋ a je, aniŋ i si sobi noo faŋ ko recording device bi jee. Bari aniŋ wo ti jee saayiŋ. Bari i ɲanta sobi la le ko a si party too tiɲaa noo le, kaatu a si ke a be kamfaariŋ ne, ali ye Yaya Jammeh miŋ bondi Foni, ali ye a kii Equatorial Guinea. Donc, a koyita Gambia bee la le ko party miŋ semboo warata, miŋ ye Yaya la wudaayoo tenoo, wo loŋ UDP. UDP loŋ party ti miŋ ye a tinna Yaya wudaayita. Woto, feŋ wo feŋ bota APRC, a naata UDP, i ɲanta i hakkiloo tu la a maarii to le, especially niŋ a bota Foni. Because Foninkoolu wolu le 100, almost 100% dii Yaya Jammeh la. That's the fact, that's the truth. That doesn't mean ko moolu be Foni le minnu buka karte fayi UDP. Moo kiliŋ kiliŋolu bi jee le minnu ka kariti fayi UDP aniŋ waatoo Yaya Jammeh be Gambia from 1996. But overwhelming majority mu Soɲinkoolu le ti minnu ka kariti fayi Yaya Jammeh. Woto niŋ ŋa Yaya Jammeh defeat, wo Foɲinka kiliŋolu naata, i ye offer dii, offer miŋ ye a loŋ ko i buka a ke nuŋ. Offer miŋ ye a loŋ ko niŋ Yaya Jammeh bi jee i te a ke la. I si a balafaa le ɲaa wo ɲaa, i te a ke la. Woto niŋ wo waatoo siita, intelligence, party la intelligence officer ɲanta a loŋ na le ko definitely ɲiŋ is too good to be true. Why all of a sudden this guy want to borrow us and yet still want to volunteer and do all this for free? Aniŋ a tiɲaata fo, wo red flag le raise la. Wo ɲanta a yitandi la ɲiŋ duŋ, koriŋ moo le teŋ, miŋ be feŋ forcer kaŋ n kono, puru ka n kono loŋ, after a ye taa n waafu, ka a ye ali waafu tentiŋ ɲaamiŋ, ka suuɲaaroo laa party kaŋ, party miŋ ye a loŋ ko a diŋolu ka millioŋolu le dépense. Party miŋ ye a loŋ ko a diŋolu fintita, nte fintita le ŋa a fo, n ko UDP. Ali a fo ali suulata dollar jelu le la, ŋa kodoo raise, ŋa fansu radio station o loo. Kabiriŋ m be a fo la 2018, doyi hakkili maŋ tara radio station kaŋ de. Bari kabiriŋ i ye a moyi ko, Alieu ka miŋ fo ɲiŋ noŋ tooɲaa ti. Ntolu la ɲiŋ kayitoo maŋ nafaa soto, moo buka a saŋ kiliŋ kiliŋ. But at least radio, wo si n na message o amplify noo le. A ye taa viral. Doyi ye a adopt, i ye radio station o bondi. UDP. So, party miŋ be wo ɲaama, party miŋ ye access soto that resource to. Bii niŋ UDP ko the most modern loudspeaker i lafita wo le la, miŋ ye a loŋ ko is exclusively moo te a maa la, niŋ a maŋ ke party executive ti, party leader be wo le use la personally. Aniŋ i ko $10,000 loŋ, UDP diŋolu, we can raise it within one day, ŋa $10,000 bondi, ŋa a dii party la. Because we want to assist the party. Bari miŋ ka wo bee ke, wo lemu a structural party, miŋ ye a loŋ ko i ye positionolu dii moolu la, minnu ye a loŋ ko they are worthy, minnu ye a loŋ ko they have the skill. Ko Momodou Sabally ye skill soto a la positiono to ɲaamiŋ. Niŋ party la sector bee be wo ɲaama. Ko Honorable Darboe niŋ a la deputy be ɲaamiŋ. Ko Honorable Amadou Sanneh be ɲaamiŋ in finance. Niŋ ŋa wolu soto, teŋ nuŋ, ɲiŋ kuwo miŋ keta a te ke la, ɲiŋ offer intelligence be a fo la party la no, ali ɲiŋ offer jii. Bari i be a je la ko bii, ɲiŋ tookuyaa te soto la nuŋ. Yoo. Ɲiŋ fo Kitim Jaaju too loŋ baŋ, fo Ibrahima Jaaju loŋ baŋ, m maŋ remember. Ŋa a la audio le moyi. A ko a ye Karim le kumandi, a ko a ye speaker le be m bulu, n lafita UDP fuulaa la le, lillahi Ala ye, m maŋ ali kani kodi la jee, a la amplifier wo le ka kandi, bari niŋ ali ye faanoo taa ka a fee, it will be okay. Or else nte fo m be amplifier luwaasi la le, i ka minnu luwaasi, ŋa a dii ali la. I ye a loŋ, a structured political party. A structured political party, i ka executive o soto le. Executive o fanaŋ, i ka responsibility share le, moolu la area of responsibility in a structured political party. A maŋ tara moolu ko Gambia de, United Democratic Party, UDP, is a very, very structural political party. Political party la buloolu bee, United Democratic Party ye bee soto le. Miŋ mu questionoo ti, wo lom i ye buloolu miŋ dii moolu la, fo moolu ye a londoo soto le baŋ, i ye a miiroo soto le baŋ, i ye a feeroo soto le baŋ, i ko wo buloolu taa baŋ. Because politique party, a ka bulu jamaa soto. A ka head soto, chairman, o secretary general soto, a ka a la deputy soto, a ka treasurer soto, a ka foreign spokesperson soto, a ka education spokesperson soto, you know, a ka media spokesperson soto, a ka organizing spokesperson soto, a ka propagandist soto. Bii ate si a fo a ye campaign manager. Ko ŋa a fo ɲaameŋ, political structure kono, campaign manager, wolu mu temporary toolu le ti. Wolu be ko le ko niŋ i ko candidate, election cycle le wo toolu ka use. Bii moo maŋ ke UDP la candidate ti, ko a maŋ tara election cycle kono. Woto bii campaign manager maŋ ɲaŋ na soto la. Propaganda secretary le ɲanta tara la jee. Wo loŋ campaign manager ti. Wo loŋ permanent name ti for that post. Bii a maŋ tara moo ye kumpa to ko UDP la propaganda be muŋ buloo kono. Bii a ye a positionoo faaleŋ, a ye a feeroo soto, a ye a londoo soto, a ye a taamandiri ɲaa soto. Wo maŋ tara moo ye kumpa to bii, niŋ i ye a juubee, a ka campaign ke ɲaameŋ, walla a ka propaganda ke ɲaameŋ. I be a loŋ na ko moolu ti, miŋ ye a la positionoo faa. Party naŋ, ko ŋa a fo ɲaameŋ, a ka bulu jamaa le. Party ka intelligent officer soto le, miŋ ka intelligent information share niŋ party la executive la kulloolu, because duniyaa ka taama niŋ kulloolu la, politikoo mu kulloolu ti. Bii, niŋ i ye a je, i ka a fo president is the most informed, is because president ka intel le soto. Ɲiŋ intel, a ka a soto le officially, miŋ mu bankoo la intelligent office ti officially, and unofficially, miŋ mu presidentoo faŋo la direct intel ti, wo loŋ presidentoo faŋo ka moolu miŋ tomboŋ, a ye dundi kafoolu kono, i ka informationoo bii a ye kafoo kono ka a dii a la. Wo le ye a tinna presidentoo ko he is the most informed, because sometimes national intelligence, NIA, buka penetrate noo organisationolu doolu kono. Itolu buka duŋ noo jee pour ka infiltrate, pour ka i mulunta ɲooyaa la. So, niŋ NIA maŋ duŋ noo wo kafu siifaalu kono, then i ka private moo le ɲini, miŋ be i mulunta ɲooyaa la jee, i si a fo i ye Sulu Saji maa, i ye duŋ wo kafoolu kono, pour ka informationoo gather i la master ye miŋ ye i bula information ɲinoo la. Wo loŋ duniyaa presidentolu bee la dookuwo ti pour ka right decisionolu taa. I niŋ minnu be ɲoo challenge la politikoo kono, puru ka a loŋ miŋ ne be mutariŋ i bulu, muŋ feerelu le be i bulu, puru i se gaɲee noo. I ka a ke wolu le, i buka a ke moo faa la walla ka sapi moo kaŋ. No, is to prepare you, to gather intel, to prepare you. Presidentolu miŋ bee be duniyaa, bee be wo le ɲaama. Kafoolu miŋ sophisticated duniyaa bee be wo le ɲaama. So, ɲiŋ mu kuu le ti, politique party ka miŋ soto. Niŋ politique party ye wo soto nuŋ, teŋ nuŋ Mister Jarju la speaker ti naa laa UDP buloo kono.